Urang hakikatnya balajar, kalau perlu jazam bamati sakakali. Mutu qabla an tamutu. Matikan dirimu sebelum nanti dirimu mati. Jadi mun handak malihat urang mati, nah ada nih mati jar buhannya. Pandangan hakikat. Maka jar urang pian bapandir. Nah, aku kada bapandir jarnya. Nah, itu mati itu urang tu berarti. Paham lah pian? Kada paham dosa gin. Itu bahasa urang hakikat lah. Ini jar sidin nang bapandir ni kisahnya ja muntung. Nah, iyanya lain. Mata ni kisahnya ja malihat. Talinga ni kisahnya ja mandangar. Awak ni kisahnya haja bagarak. Sarabanya kadada jar sidin. La haula wala quwata. Daya kadada, kakuatan kadada, illa billah. Mun kada Allah Ta'ala jua. La tataharraka dzarratun illa biiznillah. Kada bagarak sesuatu kecuali dengan izin Allah. Hidung kawa manarik lawan oksigen, kawa mahambus ngaluarakan. Siapa ampun gawi jar sidin? Han, layau ta ka situ lo ampun urang. Mati misalnya dirinya, dada lagi dirinya, nang dipandang cuma nang ampunnya. Mati sidin. Biar urang tu balum dicabut Izrail, inya mati sudah. Mayat nang berjalan di muka bumi. Wah, dintu. Jadi urang mati takajut lah? Kada. Inya sudah mati. Inya kada takajut lagi. Ku ambili jar Izrail, ambili ha jarnya. Inya sudah mati. Paham lah tah? Udah paham leh? Udah sakin paham. Maka kada apa-apa ai. Belajar dulu. Badangar saikit lah. Layau. Iya, iya. Bapak sudah. Iya, tak. Nah, jadi jar Imam Ghazali, bila gurunya tadi membahas tentang khilafiyah, perbedaan pendapat ulama, kita nang hahanyaran nih bahindar gin dulu. Karena mudaratnya lebih banyak daripada manfaatnya. Ada manfaatnya, cuma mudaratnya lebih banyak. Nah, sama tu contoh urang balajar ilmu nang kisah batin-batin tu nah. Pondasi kada kuat. Pikih kada ruus balum. Sifat 20 kada tapi paham bujur. Diajari gurunya nang sampai naik ke Sidratil Muntaha. Apa dah lalu ai pamahaman ni baputar-putar, babulik-bulik. Bah leh jar. Mun kaitu jar, kada baguna sumbahyang ni berarti. Kada baguna sumbahyang ni berarti. Baapa jarnya aku ni sumbahyang? No. Yang akhirnya tu lalu berarti dasar hakikat nang bujur tu tamat jua nah iyanya. Nya nang kada basumbahyangan lagi tu. Nah, itu gara-garanya kahahanyaran balajar, langsung naik ka pucuk. Lalu akhirnya kaitu ai. Balum lagi buah tu masak, dijurak sudah. Balum lagi saatnya itu. Nah, makanya urang mulai bawah batiti, bagamat. Tiada yang ada, yang ada hanya yang ada. Ada tidak akan pernah ada kalau tidak ada yang ada. Mau. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Tiga aliyah mana? Tiga aliyah ada? Angkat tangan. Tiga aliyah. Ada. Ada. Di luar. Tiga aliyah. Dua aliyah. Baca. Baca. Aja mikrofon. Halaman 45. Sadidikit gin, kada usah banyak. Kada usah takutan, salah dibujuri. Lain nang musabaqah ja ini. Baca tang. Wassalisu. Apa dong, Jai baca? Wassalisu. An tuhajja fi ibtida'i. Ayyahzara. an yahzara fi ibtida'i amrihi minal isytighal fi ikhtilafi baina bainal ulama. Bainal ulama wa bainan nas. Barisi pang, barisi, jangan dimatii. Bainan nasi, bainan nasu, bainan nasa. Bainan nasi. Ya, nasi ujar. Mutlaqa fil Mutlaqan. Mutlaqan fil aqliyati. Fil aqliyati. Nah, ini gini. Wassam'iyati. Fa innahu. Fa innahu. Fa innahu. Fa innahu. Fa innahu. Yuhayyiru. Yuhayyiru zahna. Zihna. Zihna. Wayat funu. Fununin. Fununin an, in. In kana yahtamilu zalika ala tariqatun. Qatin, qatin tuh. Tariqatin. Nyata-nyata ala di muka. Wahidatin. Wahidatin. Wahidatin yartadiha lahu syaikhuhu. Cukup, cukup. Iya, iya, iya. Bulan kena siap-siap nang lain lah. Tolaah dulu. Siapa baca tadi, siapa? Baca tadi siapa? Kelas berapa? Tiga. Ini kita ahad. Bulan kena siap-siap yang lain lah, ambil. Anu, upahnya tapaluh. Ada. Bulan kena jaga aja, kita becabut aja, betunjuk aja bulan kena. Mutalaah aja dulu. Nya kada banyak jua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Wa itu lahu, bagi inya, inya si mut'allim, syaikhuhu, oleh gurunya. Adab nang ketiga, ujar sidin, seorang pelajar, seorang murid itu harus menghindari ketika inya awal-awal belajar, jangan disibukkan dengan ilmu khilafiyah. Hanyar masuk pondok, hanyar umpat duduk di majelis, jangan besisibuk dengan urusan khilafiyah. Apabila, ujar sidin, orang itu disibukkan dengan urusan perbedaan pendapat di kalangan ulama dan manusia, maka kaina akal dan pendengarannya ini menyerap, akhirnya yuhayyirudz zihna wa yudhisyudz zihna, mempengaruhi kepada akal pikirannya. Ni ulama ngini pendapat nang kaini, ulama ngini lain lagi, akhirnya pikiran ni kena rancu, mauk. Orang hanyar belajar jangan kaitu, jar sidin. Tapi orang hanyar belajar itu disuruhkan yutqinu awalan, ia menguasai kitaban wahidan, satu kitab gin cukup, tapi dikuasai bujur. Atau kutuban fi fununin, atau beberapa kitab bulih ai, tapi jar sidin, in kana yahtamilu dzalik, mun dasar kawa, mun dasar mampu. Itu pun dengan jalan yang dirumuskan dan disetujui, yartadiha lahu syaikhuhu. Jalan itu direstui oleh gurunya. Ikam bulih ai belajar kitab ngini, jar gurunya. Ikam sabuting ngini dulu nah dikuasai bujur-bujur, hanyar bulih belajar nang lain. Bila ngini kada nguasai, ikam jangan belajar nang lain. Kecuali jar gurunya boleh kitab anu lawan anu, itu aja nang boleh, nang lain jangan. Itu pun jar gurunya boleh, hanyar boleh. Nah, kaya itu tuh adab orang belajar tuh. Jangan jar orang kampung malincau. Malincau kah? Nang malacong-lacong. Lincau ke sini, lincau ke situ. Asa hambar ja mengaji kitab nang kaya ini. Baik aku mengaji kitab nang lain ha, asa hambar. Nah, itu tuh berbahaya tuh. Makanya dulu salah satu di antara guru kita punya metode halaqah. Halaqah itu nang pelajaran nang di luar kelas, itu sidin mempelajari dari awal si santri ini masuk di asrama, itu yang dipelajari kitab nahu. Setiap sebelum belajaran wajib menyetor Jurumiyah. Dah hafal Jurumiyah, baru dibahas Kawakibnya. Ini nih mauk santri nih. Kanapa maka nahu tarus? Kanapa maka ilmu alat tarus? Jaka fikih kah dibacaakan. Nah, langsung ditatak oleh guru. Kuasai dulu ilmu alat, hanyar ikam handak mangaji ilmu nang lain-lain, jar sidin. Karena dengan ilmu alat, ikam kawa mangaji ilmu nang lain. Amun ilmu alatnya kada beres, jar sidin, ikam kada kawa jua mamaham ilmu nang lain. Fikih kabanyakan khilafiyahnya, jar sidin. Ya, mun ibarat balajar jua toh, tatap ai nang kitab sidin nomor satu nahu nang diajarakan. Ada ai fikihnya, tapi fikih nang randah-randah haja. Tangga ibadah, anu, apa itu, parukunan, nang kaya itu aja, nang biasa-biasa aja. Kada nang dibacaakan artinya nang kitab fulan nang kandal-kandal, kitab ulama fulan nang kandal-kandal, kada kaya itu dulu. Metodenya kada, karena nang belajar ni urang hanyar. Dan biasanya, khususnya para santri, itu bila inya hahanyaran belajar, tangan ni gatal handak membuka kitab lain. Apalagi, ampun maaf lah, sudah tamakani kitab nang bapandir kisah ma'rifat. Artinya jar nang banyak ini pandang satu ja jua. Syuhud wahdah fil kasrah. Nang dipandang tetap satu walaupun nang dilihat banyak. Wah, katuju tu maudak nang kaya itu, asa hambar tu belajar ilmu lain. Hambar tu. Makanya biasanya guru itu melarang bukan berarti kada boleh. Balum lagi, kaya itu maksudnya. Kasungsungan. Nah, ingatakan tu lah, nah, hanyaran belajar nih. Bagi orang nang kada mondok, nah, orang-orang kampung nih, pian bila hahanyaran belajar, jangan sibuk umpat di ilmu khilafiyah. Kita yang pondasi ilmu syariat kada kuat, jangan umpat kisah ilmu khilafiyah. Ini katuju banar, sakulah pondok kada, duduk mangaji wan tuan guru bakurinah kada, tapi urusan khilafiyah paiyanya mangancang. Itu akhirnya maulah hati rigat, maulah handak bakalahi. Kada kaitu jar pendapatnya jar. Mun menurut aku, mun menurut aku pulang. Buhan imam-imam tuh handak diapai, maka menurut saurang. Jangan katuju lah maurusi ilmu khilafiyah tuh, jangan katuju. Coba kita tiru dengan ulama-ulama dahulu. Tuan guru-tuan guru tuh banyak berbeda. Tapi perbedaan itu jangan dijadikan alasan untuk pian membenci tuan guru lain. Imam Hanafi punya fatwa berbeda dengan imam yang lain. Sepeninggal Imam Hanafi ada Imam Maliki, alimul Madinah, Imam Daril Hijrah, imam di kota Madinah, alim, punya pendapat jauh berbeda. Punya anak murid alim, Syafi'i. Yang dikatakan Rasulullah, "Inna Quraisyan yamla'u tibaqal ardi ilman." Itu mengarah kepada Imam Syafi'i. Ada satu orang Quraisy nanti yang ilmunya meliputi alam, meliputi bumi. Itu arahnya kepada Imam Syafi'i. Syafi'i ini muridnya Maliki. Maliki pendapat kaini, Syafi'i balain. Kadada orang bakalahi. Gurunya pendapat gurunya, muridnya pendapat muridnya. Kaya Imam Malik tuh madahakan Fatihah tuh anam ayat aja. Bismillah tuh lain ayat jar Imam Malik. Jar Imam Syafi'i, kada, bismillah itu ayat, jadi tujuh. Dan membacanya pun wajib nyaring di sumbahyang nang nyaring. Jar Imam Malik, kada, itu lain Fatihah. Karena bismillah itu kada termasuk Fatihah. Dalam Quran itu bismillah cuma sebuting. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Bismillah itu itu aja, jar Imam Malik. Nang di Fatihah itu lain. Adalah Imam Malik bakalahi wan Imam Syafi'i? Kadada. Syafi'i baisi murid pulang, Hambali. Hambali ini lain pulang pendapat wan gurunya. Jar Syafi'i tadi bismillahirrahmanirrahim itu Fatihah dan wajib dibaca nyaring bila sumbahyang banyaring. Jar Hambali kada. Jar Hambali, iya ai ayat Fatihah, tapi bacanya bagamat ja. Makanya imam-imam di Makkah tuh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hanyar alhamnya inya banyaring, bismillahnya inya gamat. Nya Hambali nang dipingkutinya. Jauh berbeda madzahibul arba'ah ini. Tapi mereka menunjukkan selalu bersatu, kada pernah bakalahi. Lalu misalnya kita mengaji, perbedaan pendapat sampai bararangutan. Nah, itu kada pintar. De jar, imam ni bulih jar. Bapandir tu jangan bapandapat sabuting haja, janganlah. Nah, ingatakan to, bila urang hanyar balajar, jangan maurusi ilmu khilafiyah. Karena kita ni kada ahli, jangan maurusi khilafiyah. Kena hati kita rigat, lalu gawian kita handak mendebat urang haja. Urang haja taasa iya pendapat saurang pambujurnya. Nah, padahal ketahuan urang ilmu hihinggan situannya. Nah, jangan katuju lah, hati-hati to ilmu khilafiyah. Cucuk haja pang lah Imam Ghazali itu bepandir jauh-jauh hari. Dunia ni, jar Imam Ghazali, akan aman kalau orang bodoh tidak berbicara. Nya nang maulah daur ni, nang bungul ni bapandir. Ini nang maulah tumbur. Bailmu kada, paiyanya kisah ahli, padahal bungul. Nah, itu nang maulah tumbur, jar Imam Ghazali. Nah, jadi kita tuh sadar diri aja kita lah. Mun ilmu kita kada banyak, jangan terlalu banyak pandir. Berani aja. Nya urang tuh bila kita ni kada bapandir, urang kada kawa maukur berapa ketinggian dan kedalaman ilmu kita. Tapi bila kita bapandir, tahuan urang. Gin situ aja jurang ampunnya nih. Tahuan urang lah. Nah, bilanya kada bapandir, urang kada kawa maukur. Tapi munnya handak bapandir, anu ai dulu, dicucuk-cucukakan ai dulu. Pas kada? Jar urang Banjar napa? Banganga badahulu hanyar baucap. Bapikir ai dulu. Bila handak maajar tu mutalaah dulu. Syekh Said Ramadan Al-Buti, alim, allamah. Tapi bila sidin kadada mutalaah kitab, sidin tu mau maajar. Misalnya sidin datang ke suatu tempat, "Syekh," jar urang, "bacaakan lah kitab nini." "Maaf," jar sidin, "aku kada kawa membacaakan, aku belum mutalaah." Allamah, kaya itu sidin. "Aku belum mutalaah, jadi aku kada wani maajarakan. Kalau pina salah, kan apiknya." Jadi bulan kena mutalaah dulu lah. Nah, hanyar anu, tadi dasar sangaja pang aku mangajuti. Itu upahnya takajut tadi lah. Bagamatan ai maudak-udak nahu tu nah. Ini nang kakanakan pondok. Nahu tu diudak-udak. Cara maudak-udak tu ya rancaki malihati nang Arab kada babaris tu nah. Nini barisnya taka atas ah, taka bawah ah, atau tamajua, taka balakang ah. Itu dia itu he. Ala tarikatun tadi kaya apa kisahnya? Ala tarikatun. Ada khilafiyah kah? Khilafiyahnya apa? Anu dimasuki anu amil huruf jar tuh. Maulah ala tarikatun ya. Mau ai guru ai jar. Lu nahu tu luas guru ai jar. Contohnya di Quran ada kalau min qablu jar ujarnya. Oh. Amun ada nang afdol mah apa makai nang kada afdol. Nang kisah batakdir-takdir tu mun ada nang kada batakdir jangan mamakai takdir. Itu tah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Ada nang kaitu bagus lagi. Mun أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم, itu batakdir nintu. Mun ada nang kada batakdir mah apa makanya batakdir. Itu tah. Nah, luas guru aja, jangan terlalu banyak pandir pian aja, stop aja sudah. Pian makai nang Kawakib, ulun makai di katurunan dia guru aja. Oh, ayo. Ulun Ibnu Aqil guru aja. Oh, nyarah aku nah. Baik baranai aja. Nya nahu tu rame, rame. Makanya kami bahari sampai disuruh guru maulah anu. Biar aja bahasa Banjar aja sidin, asal barisnya bujur. Barisi berataan, ya nang sampai nang takaluar ja ulun nang ليس الفتى بلا سنكد فإذا قتلتم فقروها إذا كان الأواق رنقوتا أو سنقالا أو قطورا أو كساموتا فأوباته بالأروت. Ya dah. الدنيا زبق فمن تججق فقد تجرت. Nah, itu tuh sampai nang disuruh kayak itu tuh supaya tabujur jua tuh membarisi baris sidin. Dah, jadi kita-kita nang hanyar belajar ini tolong jangan sampai sibuk maurusi khilafiyah ulama, kena talalu ngalih kita. Orang-orang nang awam-awam nang hanyar-hanyar tuh bila kita nih malajari fikih, ajari ja fikih nang standar. Standar nang dipakai di banua. Jangan pina nang maaneh-aneh. Bila nang aneh-aneh itu nang sudah istilahnya nang lulusan pesantren, nah S1, S2, marahan aneh-aneh diajarkan. Nang khilafiyahnya banyak. Amun nang standar orang awam jangan aneh-aneh, bingung kena buhannya. فإن كانت طريقة شيخه, maka jika adalah jalan gurunya itu نقل المذاهب, mamindah mazhab-mazhab atau mengkaji mazhab-mazhab, والاختلاف, dan perbedaan-perbedaan, ولم يكن له رأي واحد, dan tidak ada bagi si guru itu رأي واحد, pendapat yang satu, pendapat yang sama. قال الغزالي, berkata Imamul Ghazali, فليحذر منه, maka hendaklah ia jauhi daripadanya. Kanapa? فإن ضرره, karena bahwasanya mudaratnya أكثر من نفع به, lebih banyak daripada manfaatnya. Kalau ternyata kita nih baisi guru jar sidin, guru kita nih katuju banar membedah atau mengkaji perbedaan mazhab dan ikhtilaf. Kada mau lalu serasi dengan anak murid. Hingga sidin tu memakai nang bebida. Imam Ghazali menyuruh, mun kita hahanyaran mangaji, فليحذر منه, jauhi gin. Artinya, kaina dulu baguru lawan sidin, cari guru nang standar dulu. Nang standar urang hanyar mangaji. Jangan sampai kita maumpati guru nang katuju membahas tentang khilafiyah, apalagi bepindah-pindah mazhab tu nah, nang dikaji kena minik ujung-ujungnya. Memang wawasan tu luas kalau kita mau mengkaji madzahibul arba'ah, tapi kan kita ni hanyar masalahnya. Masalahnya kita ni urang hanyar. Jaka kita ni sudah lawas mangaji, kayak murid-muridnya Said Muhammad Al-Maliki itu. Said Muhammad tu kan mazhabnya Maliki. Murid-murid sidin dari Indonesia Syafi'i rata-rata. Tapi karena nang belajar ni orangnya basicnya ni sudah kuat mulai banua. Lulusan pesantren mana? Hanyar mangaji ka wadah Said Muhammad. Lulusan pesantren mana? Hanyar kasituan. Kada apa-apa, urang kada bingung lagi. Misalnya kena Said Muhammad membacakan fatwa Imam Malik atau fatwa imam siapa. Nang belajar ni kada mau karena basicnya sudah kuat, dasarnya sudah kuat. Amun kita nang hahanyaran mangaji, hanyar 2 minggu duduk, Bung bacakan gurunya kisah madhab nang ampat, pada bapicik kapala lagi. Nang mana nang kupakai jar. Nang mana ini nang aslinya jar, lalu mauk ai. Nah, tu kaina aja dulu, handak nah itu tu, handak tabahar fil ilm, handak luas wawasan di dalam ilmu, kaina setelah kita mangaji tugul, kuat pondasi, hanyar mangaji baluas-luas tuh. Nah, kaitu. Pahamilah kakanakan nih, khususnya nih. Nang hanyar wusto, jangan tapi handak bajajanguk kitab Aliyah. Kaina ai dulu. Nang di wusto dulu kuasai. Ini handak manjanguk jua, ku penasaran jar. Kaya apa kitab Aliyah nih jar. Kaina dulu. Bujur-bujur dulu ampun sorang, tasrifan bujuri. Itu nahunya bujuri. Semangat belajar ilmu alat tuh semangat. Karena ilmu alat itu penting. Habib Ali nang mangarang Maulid Habsyi itu saking beliau tuh mengajarkan pentingnya belajar ilmu alat, setiap pagi Habib Ali maajar ilmu nahu. Ilmu nahu. Jadi jangan pian kira sekelas Habib Ali itu gawiannya hanya memuji Rasulullah, hanya bersenandung qasidah, sholawat kepada Nabi, hanya itu. Kada. Habib Ali maajar nahu di antaranya. Nahu diajarakan sidin. Amun urang paham pulang mangaji nahu tu, bisa ai layau taka hakikat. Bisa. Hidup tu jar sidin jangan ropak tarus sifat. Harus belajar jadi khofat. Sesekali jadi jazam. Jangan ropak lawan nasab hidup tu. Handak di atas tarus. Coba belajar khofat, baka bawah sadikit. Mahir diam di atas, turunakan buntung ai jar sidin. Nabi tu imbah naik ka langit babulik ka bumi. Nabi tu suah ka langit, tapi babulik ka bumi. Itu urang hakikatnya belajar. Kalau perlu jazam bamati sakakali. Mutu qabla an tamutu. Matikan dirimu sebelum nanti dirimu mati. Jadi mun handak melihat urang mati, nah ada nih mati jar buhannya. Pandangan hakikat. Maka jar urang pian bapandir. Nah, aku kada bapandir jarnya. Nah, itu mati dah urang tu berarti. Paham lah pian? Kada paham dosa gin. Itu bahasa urang hakikat lah. Ini jar sidin nang bapandir ni kisahnya ja muntung. Nah, iyanya lain. Mata ni kisahnya ja malihat. Talinga ni kisahnya ja mandangar. Awak ni kisahnya haja bagarak. Sarabanya kadada jar sidin. La haula wala quwata. Daya kadada, kakuatan kadada, illa billah. Mun kada Allah Ta'ala jua. La tataharraka dzarratun illa biiznillah. Kada bagarak sesuatu kecuali dengan izin Allah. Hidung kawa manarik lawan oksigen, kawa mahambus ngaluarakan. Siapa ampun gawi jar sidin? Han, layau taka situ lo ampun urang. Mati misalnya dirinya, dada lagi dirinya, nang dipandang cuma nang ampunnya. Mati sidin. Biar urang tu balum dicabut Izrail, inya mati sudah. Mayat nang berjalan di muka bumi. Wah, dintu. Jadi urang mati takajut lah? Kada. Inya sudah mati. Inya kada takajut lagi. Ku ambili jar Izrail, ambili jarnya. Inya sudah mati. Paham lah tah? Udah paham leh? Udah sakin paham. Maka kada apa-apa eh, belajar dulu. Badangar saikit lah, layau. Iya, iya. Bapak sudah. Iya tak. Nah, jadi jar Imam Ghazali, bila gurunya tadi membahas tentang khilafiyah, perbedaan pendapat ulama, kita nang hahanyaran nih bahindar gin dulu. Karena mudaratnya lebih banyak daripada manfaatnya. Ada manfaatnya, cuma mudaratnya lebih banyak. Nah, sama tu contoh urang balajar ilmu nang kisah batin-batin tu nah. Pondasi kada kuat. Fikih kada ruus balum. Sifat 20 kada tapi paham bujur. Diajari gurunya nang sampai naik ke Sidratil Muntaha. Apa dah lalu ai pamahaman ni baputar-putar, babulik-bulik. Bah leh jar. Mun kaitu jar, kada baguna sumbahyang ni berarti. Kada baguna sumbahyang ni berarti. Baapa jarnya aku ni sumbahyang? Nah, yang akhirnya tu lalu berarti dasar hakikat nang bujur tu tamat jua nah iyanya. Nya nang kada basumbahyangan lagi tu. Nah, itu gara-garanya kahahanyaran balajar langsung naik ka pucuk. Lalu akhirnya kaitu ai. Balum lagi buah tu masak, dijurak sudah. Belum lagi saatnya itu. Nah, makanya orang mulai bawah batiti, bagamat. Tiada yang ada, yang ada hanya yang ada. Ada tidak akan pernah ada kalau tidak ada yang ada. Mau. Nah, itu pondasinya kuat, ampun orang diajarakan itu ini dulu hanyar masuk ke situ tah. Wa kadzalika, dan seperti yang demikian itu jua, yahdaru fi ibtida'i talabihi, menghindari ia pada awal-awal menuntut ilmunya, minal mutala'ati, daripada memutalaah, fi tafariqil musannafati, pada macam-macam, tafariq, macam-macam, al-musannafat, kitab-kitab. Kena dulu jar sidin, mutalaah kitab macam-macam tuh kena dulu. Kena aja dulu. Hanyar kalau kisahnya nih. Kuasai dulu bujur-bujur sebuting. Kena dulu nang belincau-lincau, loncat-loncat ke kitab lain tuh. Fa innahu, karena bahwasanya, yudayyi'u zamanahu, ia menyia-nyiakan waktunya, wa yufarriqu dhihnahu, dan ia mencerai-beraikan akalnya. Akhirnya maulah akal ni jadi mauk gara-gara kanapsuan mangaji kitab, handak kitab ini, kitab ini, kitab ini. Talalu laju jar sidin. Bal yu'til kitaba, akan tetapi ia harus memperhatikan, ya, maknai memperhatikan yu'ti. Al-kitaba, akan satu kitab, alladzi yaqra'uhu, nang inya baca. Awil fanni, atau mata pelajaran, alladzi ya'khudhuhu, yang ia ambil akan dia, kulliyatahu, akan sekaliannya, keseluruhannya, hatta yutqinahu, sampai ia menguasainya. Nah, ya Allah, sebuting gin jar sidin, tapi kuasai bujur-bujur. Kaya orang-orang di Jawa rajin tu lah, kitab fikihnya tipis ja. Misal, orang maambil Safinatun Najah misalnya. Tipis aja. Tapi ampun orang Safinah itu bujur-bujur menguasai, bahkan hafal sakitapan. Saking menguasainya. Kaya itu ampun orang. Ada nang mangaji Risalatul Jamiah aja, ampun Imam Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Tapi ampun orang nang tipis ini dikuasainya, bahkan hafal biji-bijian hurufnya tuh hafal sakitapan. Ada kita kan bila melihat kitab tipis ni hambar. Kita-kita nih, ini mulai zaman ulun lah, tahu pian lah. Tuh. Zaman ulun itu kami merasa bila kitab tuh diunjuki guru, Ghayah wa Taqrib, matan Fathul Qarib. Belum lagi Fathul Qaribnya nih, Ghayah wa Taqribnya aja. Nah, Abi Syuja nih tuh. Ini diunjuki kitab tuh, model kayak mahapak. Hah, tipisnya. Padahal orang-orang di luar sana, di Pulau Jawa, bahkan di Hadramaut, orang-orang kitabnya tipis-tipis, tapi orang menguasai per kata, per kalimat, bahkan hafal sakitapan pemahamannya, mengerti orang. Ya kayak itu, ada kita nih bila kitab kandal, wah, asa cagat dada, singgang bahu tulak sekolah, wah, bawa kitab anu, wah, kandal. Ampat jilid nang kandal, kada kesah tu pang. Ada kawan memfoto, wah, dahan sidin pengganti anu aja, penerus nah ada ya. Oh, asa ganal baju pada awak. Ganal baju pada awak. Padahal kita menguasai gin kada, paham gin kada, cuman bilanya kandal asa harat. Nang dikahandaki ulama tu nang mana? Menguasainya itu nah. Itqan. Itqan, menguasai bujur. Faham bujur, itu nang dikahandaki sidin. Biar kitabnya tipis, tapi paham, itu nang dikahandaki. Biar kandal, tapi kada paham. Nah, percuma ai. Bahasanya tuh percuma ai lah, karena yang dimaksud, nang didapat tuh kan pemahaman. Makanya kita berdoa, "Allahumma rzuqna al-fahma wal hikmata wal aqla." Minta pemahaman, minta hikmah, minta akal lawan Allah Ta'ala. Doa daripada guru-guru kita nang rancak dibaca, Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin. Minta seperti pemahamannya para nabi. Wa hifdzal mursalin, seperti hafalannya para rasul. Ada lagi ditambahi wa ilhamal malaikatil muqarrabin, seperti ilhamnya para malaikat. Itu kita minta supaya kita tuh bujur-bujur faham. Nah itu am, lalu kita tuh bila lagi nuntut ilmu, kaya apa caranya supaya ilmu tuh barikit di dalam dada. Nah ujung-ujungnya ilmu tuh jangan lagi di buku. Al ilmu fis sudur, la fis sutur. Ilmu tuh di dada, lain di buku. Tuh ujungnya tuh kita handak nang kaya itu tak. Tapi sebelum masuk ke dada, nang di buku ni dikuasai dulu. Orang sudah menguasai nang di buku, hanyar masuk ke dada. Tapi masuk ke dada ni penuh dengan halangan. Apalagi orang ahli maksiat, ilmu kada pacang masuk. Syakautu ila Waqi'in an su'i hifdzi, kata Imam Syafi'i. Aku mengadu kepada guruku Imam Waqi' daripada jahatnya hafalanku. Imam Syafi'i mengaku hafalannya masih jelek. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka guruku memberi petunjuk kepada aku, tinggalkan maksiat. Sekelas Imam Syafi'i mengaku hafalannya masih payah. Padahal jar Imam Syafi'i itu bila handak mahapal buku tabuka dua lambar kaya ini bersebelahan, itu harus ditutup sabalah. Tutup sabalah, hanyar baca sidin. Bila ini tabuka kaduanya, bisa rancu hafalan sidin. Saking lakasnya mahapal, tetap sidin bepadah, su'i hifdzi, hafalanku jelek. Lalu diarahkan Imam Waqi' untuk meninggalkan maksiat. Napa aja sambungannya tak? Apa? Li'annal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Nah, bahwasanya ilmu itu adalah nur. Nur itu kada pacang diunjuk kepada orang nang ahli maksiat. Jadi bila kita ni nuntut ilmu, kita bamaksiat, ilmu kada mau berikit. Bahkan nang sudah berikit bisa jebol. Hafal Quran 15 juz, malihati tampaha binian, tujuh setengah hilang. Aku ja Ustadz Abdul Somad, di Mesir aku hafal Quran 30 juz. Pulang saya ke Indonesia, 15 juz hilang hafalan saya. Gara-gara turun di bandara, taimbai binian muka aurat. Han kaya itu tak? Apalagi ikam sawat lagi nuntut ilmu nih. Ini lagi nuntut ilmu. Tabuat sudah di selangkangan bibinian. Dzubihal ilm baina fakhidain nisa. Disumbalih ilmu itu di antara dua tampaha bibinian. Belum napa-napa sudah tabuat di situ. Akhirnya kada kawa alim ikam. Kada kawa alim. Tabuat di situ tak. Ya walaupun nang memahami kalimat itu kan bahkan artinya orang alim sekalipun bisa ampih lah istilahnya jadi orang alim, kada fokus lagi jadi orang alim gara-gara nang di antara dua tampaha tadi ja. Tapi ada pulang imam lain bapandir lo. Jar imam lain, mun kadada nang ngintu, kada fokus kita mutolaah. Wah. Dan ada. Jadi ada salah satu guru, ada salah satu guru. Mati anu suara labnya dulu. Mati anu. Suara labnya mati. Ada pang guru kaya itu tah. Dasar alim sidin, alim banar. Cuman ya itu tatambanya tah. Nah, mun hanyar-hanyar kaya kakanakan pesantren, jangan coba-coba lah, jangan cucubaan. Lo pina kakawanan mambawai tes dulu ja kita jar. Jangan cucubaan, ikam kada mau masuk lagi. Ilmu tu kada mau babuat gara-gara maksiat. Makanya kita minta supaya diberi pemahaman. Ulun pernah dapat papadah dari salah seorang guru kita, Sayyidil Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al-Aidrus. Kata beliau, kalau handak cepat hafal, handak cepat hafal ilmu, amalkan setiap hari makan kismis 21 biji. Tiap hari, lain kurma lah, kismis. Nyaman itu. Tapi bahitung, sehari 21. Insya Allah jar sidin pahapalan. Itu salah satunya. Banyak ai lagi, nah lain-lain lo. Doa-doa jua dibaca dintu tah. Cuma nang paling utama banar tu maksiat. Nya bila maksiat ni ilmu kada mau baparak pang. Lawan orang maksiat tu nya bertolak belakang, ilmu tu kaya kadap, sedangkan apa, anu, kemaksiatan tu kadap, sedangkan ilmu ni tarang. Nah, ini ni kada mau bersatu, ibarat minyak lawan banyu, kada mau bersatu inya. Nah, maka sepantasnya banar sudah orang nuntut ilmu tu menjaga diri daripada kemaksiatan. Makanya bagus nang badiaman di asrama. Bagus diaman di asrama ta. Tapi di asrama jangan mingkuti HP, itu nang bagus. Ya, munnya di asrama mingkuti HP, alahan ai. Apalagi di TikTok, TikTok tu kada karuan tampuh. Macam-macam kaluaran di situ. Habis, habis, kada kawa bahahapal, kada kawa. 3 jam melihat TikTok, mana sawat lagi mutalaah. Kada sawat. Ulun ada bisi kawan pian. Kawan ni bila dibawai ngafe ja, dudukan ke kafe. Inya bawa kitab. Kita ngafe mini. Ayo aja. Inya bawa kitab. Jadi kitab nang dibawa tu dibedahnya. Ini kita sambil bapandiran kisah di kitab inilah, jarnya. Ah, bagus kaya itu. Daripada ngafe, binian nang dianu tu siapa ampunnya wahini lah, jar. Ya kaya itu aja kisahnya lah. Nah, itu mah mauki ngarannya. Dusah gin talalu bapikir macam-macam, jodoh tu nya sampai, ya ai dah. Dusah talalu disasah. Allah. Tu lihati anu buhan guru-guru bahari ni, dah tahu kisah di binian. Bunga-bungas ha dapat bini. Yalah. Tutuhan jar almarhum Guru Bakri, bubuhan tuan guru tu jar inya lagi nuntut ilmu, dah tahu di bibinian jar. Sakali sudah lulus, gancang pada urang. Tapi Allah Ta'ala mambarii gara-gara tuhuk maarit, akhirnya dibari nang nyaman. Nah, lalu dibarii nang bungas, jar sidin jua hapuk pada gumbili tah artinya. Bahkan ada artinya nang bilangannya labih pada satu tu dibari Tuhan. Tu barakat tuhuk maarit, jar sidin. Nah. Dah, mana tadi? Mutalaah macam-macam kitab-kitab. Jangan, jar sidin, karena itu buang-buang waktu, maulah pikiran camuh. Tapi jar sidin handaknya kita memfokuskan satu kitab nang kita baca, satu pelajaran nang kita pahami, kita bujur-bujur sampai menguasai. Wa kadzalika yahdharu min tanaqqulin min kitabin ila kitabin min ghairi mujibin. Fa innahu alamatud dhajri wa adamul falahi. Dan seperti yang demikian itu juga, yahdharu, ia menjauhi atau menghindari, min tanaqqulin, daripada berpindah, min kitabin ila kitabin, dari satu kitab ke kitab lain, min ghairi mujibin, daripada ketiadaan mujib, kepentingan. Kada penting jua tu baalih-alih kitab. Dulak membuka ngini, baalih pulang kitab sebuting, maapa aja sidin kaya itu. Jangan. Nah, ghairi mujib tu jangan sampai nang kadada kepentingan. Lain halnya mun dasar ada kepentingan. Nah, tu kada apa-apa. Misalnya memastikan pembatal wudu ni apa-apa, memastikan. Mau kada mau kita merujuk ke kitab fikih misalnya. Kita buka, itu ada kepentingan, kada apa-apa. Cara berwudu orang yang tangannya luka misalnya. Untuk memastikan itu tayamum langsung kah atau baudu plus tayamum kah untuk menyempurnakannya, mau kada mau kita nih merujuk ke kitab fikih karena ada kepentingan. Tangan kanan baparban, rabah basapida motor. Ni anggota wudu kada tangan kanannya? Anggota wudu. Asa ragu-ragu eh. Mun tangan ni baparban jar dokter kada boleh kana banyu, bila kana banyu lambat ampih atau buruk, infeksi. Berarti hukum dokter, fatwa dokter tu berlaku tuh dalam hukum fikih. Akhirnya kita ni ragu-ragu. Ini wudu dulu lalu tayamum menyempurnakan atau tayamum langsung? Asa ragu-ragu, rujuk ke kitab. Bukalah misalnya Taqriratus Sadidah misalnya atau kitab yang lain. Oh, ternyata orang yang luka di anggota wudu kada disuruh langsung bertayamum, kada, tapi tetap disuruh berwudu. Wudu ai dulu anggota badan nang mana kawa diwudui. Nawaitul wudu'a fardhu lillahi ta'ala, sudah ai wudu. Nah, karena ni tangan kanan posisinya, liung langsung ke tangan kiri. Lalu kemudian kepala, sunnah telinga, batis, tuntung, tayamum pulang. Gasan apa tayamum? Nih, menyempurnakan nang tangan kanan nang baparban tadi, nang kada kawa dibasuh, nang kada kawa kana banyu. Nah, itu karena ada kepentingan, mau kada mau kita merujuk ke dalam kitab tersebut. Asa ragu-ragu, bolehkah jar anu baakikah di dalam bulan haji? Kada. Asa ragu-ragu, aku ni jar baakikah balum, tapi umpat bakurban. Tiap tahun ditakunakan nintu. Padahal jawabannya berapa kali dah dibuliki guru. Bulihkah guru, jar aku ni kadada baakikah haja tapi handak bakurban. Siapa nang melarang? Sama pada sunnah. Tapi kan jar akikah tu menyangkut diri, sama kurban sama jua. Amunnya melihat keafdolan waktu ketika datang hari raya Idul Adha, tanggal 10 Zulhijjah, 11, 12, sampai 13, 4 hari itu, kalau melihat keafdolan dari segi waktu, afdol bakurban, biar ha kada baakikah. Karena akikah itu bisa dilakukan bulan apa haja handak. Silahkan, kada jadi masalah. Imbah itu, lalu kemudian misalnya sidin ini kada tapi baduit. Amun aku jar artinya baakikah di bulan lain, asa kadada duitnya. Nang umpat bakurban ni pang bahandilan dah, nang bagabung urang banyak. Nah, mun kaitu kasusnya, berarti aku ni baakikah haja lah. Kira-kira bagus nang mana? Nah, mun malihat waktu bagus bakurban tatap. Tapi kada mungkin aku ni kawa baakikah. Gabung kaduanya, ranai. Ada gerang ja pendapatnya? Ada Imam Romli bapendapat kaya itu. Boleh ja Imam Romli menggabung niat korban plus niat akikah dalam satu sembelihan. Hukumnya gugur keduanya, terjadi keduanya, dapat pahala keduanya. Tapi jar Ibnu Hajar, kada. Akikah, akikah, kurban, kurban. Bila bakurban, kada kawa baakikah. Bila baakikah, kada kawa bakurban. Tasarah ai. Nah, umpat nang mana? Saran ulun, mun pian duit banyak, umpati Imam Ibnu Hajar. Itu kan duitnya banyak. Amun duit sajampal pirot kadada, nang ini haja di apa, dipala-palarakan banar neh. Berarti sudah ya, mun kasusnya duit dasar kada tapi ada, pakai Imam Romli kada ngalih. Kaduanya ni Syafi'i madhabnya. Kadada bapipindah madhab. Cuma dasar balain badua ni, karancakan barucau, bahasa kita tu barucau. Jar saikong bulih, kada, jar saikong. Jar saikong kada, bulih, jar saikong pulang. Jarang sama badua tu. Tapi no, CS badua tu CS sebenarnya. Sezaman, CS, cuma nasib berbeda. Ibnu Hajar hidupnya susah, Imam Romli hidupnya kaya raya. Bila bejalan pengawalnya banyak, kudanya mewah, rumahnya harat, bajunya harat-harat. Duitnya banyak Imam Romli. Ibnu Hajar rumah buruk, duit kadada, tapi alim, sama pada alim, wali. Jadi jangan disalahakan tuan guru tuh handak susah kah, handak sugih, jangan disambati. Maja tuan guru baganti-ganti mobil jar. Kaduniaan jar, belum tantu. Ikam kasialan jar sidin. Sambati sidin. Jangan nyambati tuan guru karena urusan keduniaan, urusan zuhud itu perkara hati. Kita kada tahu isi hati orang. Nahnu nahkum bil zawahir. Kita ini hanya bisa melihat fisik, melihat zahir. Wallah yatawalla sarair. Allah nang paling tahu hukum hatinya. Orang tuh pecinta dunia kah atau benci dengan dunia? Allah nang paling tahu. Biar pakaian compang-camping, rumah buruk, tapi handak banar mangukut amas 2 kilo. Handak banar mangukut dunia, tapi kemampuan tak ada. Macam mana? Kemampuan tak ada. Kan macam mana? Kan kaya apa tak? Nah, tapi ada orang sugih, rumahnya mewah, fasilitas serba lengkap, tapi inya kada merasa memiliki. Nah, itu nang zuhud. Mun nang bujur-bujur apa nang contohnya nang kaya Imam Abu Bakar Adni dah, Habib Abu Bakar Adni. Sugih, mewah, tunggangannya mewah, bajalan kada suah jajak tanah. Ka mana sidin bajalan karpet merah diamparakan oleh muridnya. Susugihan sidin. Tapi wali, kada merasa memiliki. Ading sidin, dangsanak sidin, kakak kah ading kata. Husen tu kakak, ading. Bib Husen ini ading sidin, susah orangnya. Tapi dasar bujur zuhud jua. Nang bujur-bujur zuhud. Mun kita ziarah tu lah ke Zambal di makam Imamul Aidrus, Abdullah bin Abu Bakar Sakran Al-Aidrus. Jaka kitab ni makam sidin, makam Abu Bakar Al-Aidrus, anu Abdullah tadi Al-Aidrus. Nah, di sebelah sini Husen. Husen. Nah, di bujuran Husen sini Ja'far. Ja'far Al-Aidrus. Ya lah, salah, Ja'far lah. Nah, Ja'far ini kuitan Habib Ali, Habib Ali Batu Pahat, Malaysia. Habib Alinya di Batu Pahat, Malaysia. Abah sidin Ja'far tu di Zambal makamnya. Habib Ali itu pian mun malihat dasar bujur-bujur zuhud. Rumah buruk, baju seadanya, nang datang ke situ perdana menteri, pejabat pemerintah, orang-orang sugih. Berapa kali ditawarkan, "Bib, rumah pian kami rehapakan." Kada, sidin. Sidin nang kada handak, dasar kada handak. Coba kita, lakasi ha. Sidin dasar kada handak baurusan lawan dunia itu Habib Ali Batu Pahat. Kalau kita ni kan hati kahahandakan maraup, kamampuan kadada. Ada bubuhan sidin tu hati kada handak, tapi dunia namanya sahe. Lalu modelnya tu sugih, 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 tapi urang kada marasa sugih. Motor harat, saraba harat, tapi urang kada marasa ampun urang, kaitu. Nah, itu nang banyak mamakai nang baharat-harat pakaian tu bubuhan tarekat Syadziliyah. Penganut apa, paham Abul Hasan Asy-Syadzili. Abul Hasan Syadzili itu mulai sidin sampai anak-anak muridnya tu pakaian harat-harat, rumah mewah-mewah, kendaraan harat-harat. Tapi maksud mereka berpakaian seperti itu menampakkan nikmat Tuhan. Kada handak baagak pang. Ciri bubuhan sidin tu pemurahnya luar biasa, bila masuknya nyaman, kaluarnya nyaman. Itu ampun urang, kada kaya kita kalo. Kita masuk duit, kaluar kada. Tuhuk urang gandah lawang, kada kaluar. Duit banyak, bos bahkan panggilannya di banua, bos, bos, bos. Tapi bila nyumbang, dikit. Urang wani ja nyumbang 500 ribu, inya 50 ja wani. Bos to. Nang susah ni nih, beduit kada tapi ada, wani 50. Kalah bos dapatnya nang susah. Banyak itu fakta berbicara di lapangan. Banyak nang pamalar-pamalar tu banyak. Kada tapi pemahaman hidup. Nah, anehnya lagi nang pamalar ni panjang umur. Nang pamurah-pamurah handap ini aneh banar nih, nah. Tapi itulah rahasia ilahi, sudahlah. Artinya Tuhan tu sayang lawan inya, makanya diambil bacapat. Jaka kahandak kita tu nang sosial ngini panjang umur, nang pamalar lakas-lakas mati. Tetapi ngaran Tuhan ampun rahasia leh. Nah, Tuhan ampun rahasia, kada kawa ai. Makanya umur itu paling misteri. Umur tuh paling kada tahu dah. Siapa pun di antara kita banyak nang kada tahu umur kecuali diberitahu. Sampai orang ahli ilmu falak pun kada kawa memprediksi umur tuh berapa. Hanya bisa memprediksi sekian antara sekian dan sekian. Misal ada orang tuh dihitung ngarannya misalnya, Fulan, Fulan. Oh, tertulis dalam kitab falak. Fa in naja arba'in, maka apabila ia tembus akan 40 tahun, wasala ila sittin, bisa sampai ke 60, hatta bahkan sampai thamanin, 80. Hanya angka itu orang ahli falak kawa menentukan. Bila tambus di 40, mungkin sampai 60. Bilanya lewat pada 60, mungkin sampai 80. Hanya mungkin-mungkin. Kada tahu nang 79 kah matinya, 63 kah, kada tahu. Persisnya kada tahu, kecuali diberitahu oleh Allah Ta'ala. Ikam isuk mati, hanyarnya kawa bepadah, aku isuk bulik nih. Kaitu. Nah, munnya nang persisnya tuh kada tahu. Itu ilmu falak tuh nang kada kawa membaca leh. Mun sisanya kawa orang baca. Oh, fulan cocok bagawi ini nih. Itu bininya di anu tuh kena anu pacang jadi orang sugih umur seanu, pacang susah di umur seanu. Orang falak kan bisa membaca itu. Bacanya pakai ilim, pakai tanda kan, pakai tanda itu. Fa in naja arba'in, mun tambus 40, berarti mun kada tambus pang bisa mati sebelum 40 atau pas 40 mati. Bisa kaya itu, Pak. Dahulu banyak guru-guru nang harat kaya itu tuh. Dahulu, wahini ada ai kalo lah, cuman urang kada tapi tahu. Jadi kita ni bausaha bahayatau, baapa-apa bahayatau kada bisa batakun. Amun buhan falak tu kan inya tahu nih, ni tahun ini bahuma bagus, bahimat inya bahuma. Pas kana hitungannya kada baik, berani inya. Nah, baguru jar urang pian kada bahuma. Awak lapah sidin. Sakali urang bahumaan, habis batikusan sarabanya. Nah, mun masyarakat nang manut, patuh wan gurunya, bila guru bahuma, aku bahuma nya. Bila guru kada bahuma, aku kada bahuma. Ada nang kaya itu tuh orang dulu tuh. Orang dulu lah. Dah. Jadi mun ada kepentingan, kada apa-apa mangaji ka kitab lain. Kenapa kita dilarang tanaqqul min kitab ila kitab, bapindah-pindah kitab tuh kenapa dilarang? Fa innahu alamatud dajri. Karena bahwasanya itu alamat dajar. Dajar itu gagal. Wa adamul falah, tidak lulus atau tidak sukses. Itu ciri orang kada pacang sukses alias gagal karena kada paham isi kitab. Wa amma idza intaha, saya kira-kira, wa amma dan adapun idza intaha apabila ia telah selesai. Tambahi itulah imbah intaha ta. Wa tahaqqaqat ahliyatul muta'allimi. Wa amma idza intaha wa tahaqqaqat ahliyatul muta'allimi, dan apabila ia telah selesai, wa tahaqqaqat ahliyatul muta'allim, wa tahaqqaqat dan bujur-bujur ahli si nang belajar itu, wa ta'akkadat ma'rifatuhu, dan ia betul-betul mengenalnya sudah, memahaminya, fal aula, maka yang utama, alla yada'a, bahwa ia tidak meninggalkan, fannan, satu mata pelajaran, minal ulumi syar'iyyati, daripada ilmu-ilmu agama, illa, melainkan, nazara fihi, menelaah padanya. Artinya mun sudah orang ni tamat belajar satu kitab, menguasai bujur-bujur, tahaqqaqat sudah nih si ahliyatul muta'allim nih, bujur-bujur faham, sudah mengenali bujur-bujur, maka jar sidin nang utama jangan pernah ditinggalkan satu mata pelajaran agama kecuali menelaah dulu. Cek dulu, telaah bujur-bujur. Jangan sampai kita, ah, sudah tamat, tamat ai. Jangan kaya itu. Telaah lagi. Telaah dulu bujur-bujur di sini. Fa in sa'adahul qadaru, maka jika sa'adahu, sa'adahu, membantu lah, bisa aja maknanya. Membantu akan dia al-qadaru oleh kemampuannya, wa tulul umri, dan oleh panjang umurnya, alat tabahhuri fihi, atas menguasai padanya. Wa illa, dan jika tidak, fakana, maka adalah ia qadistafada minhu, sungguh mengambil faidah daripadanya. Ma yatakhallasu bihi, apa-apa yang melepaskan oleh ia dengannya, an urwatil jahli, daripada urwah ikatan, al-jahli, kebodohan, bidzalikal ilmi, dengan yang demikian itu ilmu. Jadi jar sidin memisal mbah tuntung kalau belajar kitab tadi. Lalu jangan sampai ditinggalkan kaya itu aja, telaah lagi sidin. Amun ikam tu kebetulan ditakdirkan Allah jar sidin mampu, ada kemampuan dan umur ikam panjang untuk tabahhur fil ilm, untuk menguasai ilmu itu tadi. Mun ikam umur panjang bisa diberi Tuhan anugerah menguasai itu, alat tabahhur fi. Wa illa, munnya kada panjang umur, kada cukup waktu, qad istifada minhu. Ikam sudah mengambil faidah di sini. Artinya dengan menelaah itu, walaupun kita kada tabahhur fil ilm, kada paham betul, kada luas bujur wawasan kita dalam ilmu, setidaknya istifadah kita dapat. Setidaknya kita mengambil faedah daripada itu. Nang sudah berkaitan dengan ilmu tadi, yang mana ilmu ini yatakhallas, melepaskan kita an urwatil jahal, daripada ikatan kebodohan, apa, ikatan ya kejahilian, kebungulan. Wal ya'tani, maka hendaklah ia memperhatikan, min kulli fannin, daripada tiap-tiap mata pelajaran, bil ahammi fal ahammi, tambahi itulah. Bil ahammi fal ahammi, dengan serius, lebih serius. Perhatikan tiap-tiap mata pelajaran serius di atas serius. Wala yaghfulu anil amali bihi, dan tidak melupakan ia anil amali bihi, daripada maamalkan ilmu. Alladzi, yang huwal maqsudu, ia yaitu maksud, ia ilim, ia amal maksudnya, ia amal itu al maqsud bil ilmi, yaitu yang menjadi tujuan dengan ilmu. Jadi jar sidin mun sudah beilmu, la yaghful anil amal bih, jangan lupa maamalkannya, karena maksud orang nuntut ilmu itu adalah maamalkan ilmu. Ujung-ujungnya daripada nuntut ilmu maamalkan. Walaupun maamalkan ini nih babnya kaina, nuntut dulu. Nuntut dulu, wajib. Jangan sampai nuntut kada, kaya apa handak baamalan? Ilmunya kadada. Al-ilmu imamul amal. Ilmu itu imamnya si amal, wal amal tabi'uhu. Si amal ni maumpati ilmu. Wajib perorangan kita orang Islam, lalaki bibini nang balig berakal nuntut ilmu, fardu ain hukumnya. Kada kawa kada. Makanya ka majelis tu hukumnya fardu ain. Untuk melepaskan fardu ain kita, tanggung jawab kita. Sudah beilmu, paham, amal jangan kada ingat. Amal jangan kada ingat. Walaupun paribahasa maamalkan tu sakali samustawa, yang penting ada maamalkan. Sampai ada ulama bapandir napa? "Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bihi walau marratan takun min ahlihi." Apabila sampai kepada engkau oleh sesuatu kebaikan, ilmu, apakah baik nih, amalkan walau marratan, walaupun cuma sekali. Takun min ahlihi, niscaya ikam tamasuk ahli amal itu. Kita nih mangaji ilmu tahajud, sakali seumur hidup barang manahajud. Karena kita tahu ilmu tahajud. Arti batahajud itu salat yang dilaksanakan sesudah salat isya dan sesudah tertidur. Kada peduli jam berapapun, itu ngarannya tahajud. Isya jam 8, sembahyang pian isya, teguring di sajadah. Bangun jam 9, bangun jam 9 pian baudu, sembahyang sunat, tahajud ngarannya. Walaupun hanyar jam 9, tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Sebagian malam itu hendaklah ikam batahajud. Apa faedahnya tahajud? Asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Ikam akan dapat pangkat nang mulia di hadapan Allah. Di hadapan Allah mulia, maka bisa jua dimuliakan langsung dinampakkan di hadapan manusia. Nah, orang-orang nang tahajud itu sehat. Nang jurang jar dalam kitab anu tuh, Targhib wa Tarhib tuh, da'bus salihina qablakum. Sampai ada ujungnya napa? Wa matradatud da'i anil jasad. Fungsi tahajud itu menolak penyakit daripada jasad. Kita ada bisi paguruan di Alabiu. Salah satu guru kita, kita banyak mengambil istifadah dengan beliau, faidah dengan beliau. Itu Muallim Kiai Haji Abdul Bari. Umur sidin parak 70. Parak 70 muallim lah. Maasuh Ponpes NU Syafi'iyah Alabiu. Itu sidin kadada penyakit. Makan tarus. Subuh nih, kuliah subuh masih gagah. Malam Rabu dulu ulun undang di majelis kita di Kapuas. Datang sidin, bulik malam itu jua. Subuh sudah pertemuan dosen di Raha. Gagah. Napa muallim amalannya? Aku, jar sidin, saban malam tahajud. Saban malam tahajud dan aku maamalkan mandi sebelum sembahyang subuh. Sehat. Sehat awak. Nah, lain lagi nang di Palimbangan, lain lagi nang ta Buya Haji Abdul Hamid. Nah, itu 90 umur. Nang julun ngisahakan lagi itu 90 nintu. Panuhanya di Amuntai wahini ta 90. Gagah masih. Penyakit tuha aja lagi, duduk lawas kada tapi kawa. Mun nang lain beda, makanan kada baagit, nurai sidin. Kada baagit. Ikam surungi kuta, ayam kampung, makan tarus aku, sidin. Dede baagit aku. Napa Buya resepnya? Jangan jengkel, jar sidin. Hati jangan panyarikan. Jangan panyinggungan. Jangan dikit-dikit sarik. Orang dikit-dikit sarik tuh penyakitan. Penyakitan kan sakit hati dulu. Rangut-rangut muha. Itu maulah kada baik nih. Binian tuh panyarikan. Kada bagus. Ya, nang jar Nabi Daud, aku berlindung, jar Nabi Daud. Allahumma inni a'udzubika min waladin yakunu sayyidan wa min imra'atin tusyayyibuni qabla waqtil musyib. Nabi Daud berlindung daripada baisi bini nang maulah bahuban sebelum waktunya bahuban. Paham lah pian? Bini maulah beban artinya, makanya kapala mamupuk huban. Padahal anum masih. Nabi Daud ja berlindung daripada nintu. Sidin maminta napa jar sidin? Allahumma inni as'aluka zaujatan tu'inuni fi dunyaya wa akhirati. Minta bini nang manolong dunia, manolong akhirat. Itu nang dipinta ta. Lawan inya kawin misalnya, sugih, tapi sembahyangan parai, jangan diambil bini. Mangawini si bibini nintu sugih, tapi babakti wan kuitan kada kawa, jangan diambil bini. Karena lakian tu sudah kawin tetap wajib bakti wan kuitan. Lakian tu bila imbah kawin, kuitan nomor satu, bini nomor dua. Sedangkan binian tapaling, binian itu laki nomor satu, kuitan nomor dua. Jangan tabalik-balik ta. Ini kada, laki kada babakti wan kuitan dihalangi. Sudah inya lawan kuitannya, hiih, hiih tarus, luput nang kaya itu. Susunan agama tu luput. Ingat kada pian kisah zaman Rasulullah? Ada seorang bibinian ditinggalkan lakinya tulak. Lakinya bapasan apa? Bila aku kada datang, ikam jangan kaluar rumah. Urang Arab tu kawa masani bini nang kaya itu, karena pembantu ada. Pembantu nang sarabanya kaluar itu ini. Wadah kita nih. Nang kabaruh inya, nang manyusur pakat inya. Pakat, tahu lah pakat? Sulur, pakat, pakat lam mim. Nun wau ha. Pakat jar urang Kalua. Sulur. Inya nang manyusur, hintalu itik inya nang mutiki. Napa handak kada disuruh kaluar? Paksa nyuruh wadah kita ni leh. Ini zaman Rasulullah lah kisahnya. Ikam jangan kaluar mun aku kada datang. Nggih, Bun. Pas garing abahnya si bibini ta, abahnya si bibini ini tadi garing. Datang ai utusan. Oh Galuh, abahmu garing. Ulun paman ai kada kawa nyanguk abah, napa lakiku kada datang? Kada kawa nyanguk, laki kada memberikan kaluar. Bah, aliang kau ne ah. Nuku durhaka wan abahmu. Kada janya ulun dah wani kaluar, laki kada maizini napa. Bulik utusan. Kada lawas isuk harinya abahnya mati. Datang pulang. Oh Diang, abahmu mati. Maaf janya, lakiku kada datang, napa aku